Mejuah-juah, Salom. Kami i bas GBKP Runggun Pontianak nehken man banta kerina jemaat GBKP ja pe kam tading sekalak-sekalak, makana sue perarihen jemaat ras runggun, tahun 2020 itetapken me Permata sebagai panitia Natal i bas Gereja GBKP Pontianak. Erdandanken tahun 2021 enda enggo icanangken makana Permata atau pemuda jadi berkat i bas tengah-tengah GBKP. E makana i bas aksi panitia Natal si kerinana Permata, maka itetapken me ibahan aksi guna nampati kas Moderamen sejumlah 20 juta. Ras puji Tuhan terwujud, enda ketua panitia Permata denga, enda kerinana arah kerina persembahan jemaat. I bas kesempaten enda ngataken bujur runggun man Tuhan, erdandanken enggo ipakena Permata jadi panitia Natal ras banci nikapken aksi Natal guna Moderamen enda. E maka man bandu, kam BP Moderamen, bage pe jemaat Tuhan ja pe kam tading sekalak-sekalak, mari ras-ras sitotoken segelah makana Moderamenta pe tuhu-tuhu megegeh, terpilih kari BP si mbaru i bas ketetapen Tuhan, ras-ras sitotoken makana pemuda ntah pe Permata i bas tengah-tengah GBKP banci tuhu-tuhu jadi pasu-pasu man doni enda, terpuji gelar Tuhan. Bage me informasi peseh kami, Tuhan masu-masu kita kerinana, bujur, mejuah-juah, Salom.